Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kita lanjutkan dirasah berkenaan dengan Ulul Banin, itu bagian yang ketiga. Wa an tuti'ahu fi jami'i awamirihi kama qala ta'ala may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan bahwa engkau taati akannya Nabi pada sekalian perintah-perintahnya Nabi, sebagaimana barang berfirmanlah Allah Ta'ala, may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, siapa saja yang mentaati Rasul maka sungguh dia telah mentaati Allah. Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu, dan apa saja yang telah didatangkan oleh Rasul maka ambillah, dan apa saja yang dilarang oleh Rasul maka jauhilah. Jadi sebagai bukti seseorang mencintai kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka yang ketiga ini dia hendaklah seseorang itu menjunjung tinggi segala perintah-perintah Allah, perintah-perintahnya baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena siapa saja yang telah mentaati Rasul maka dia sungguh telah mentaati Allah. Siapa saja yang benar-benar patuh kepada apa yang telah disampaikan oleh Rasul melalui hadis-hadisnya, melalui para ulama yang menyampaikan apa saja yang telah disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, maka dia sebenarnya telah mentaati Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian juga apa saja yang disampaikan oleh Nabi hendaklah diterima dengan sebenarnya. Hendaklah kita nyata terima putra mentang yang disampaikan, yang kali disampaikan oleh baginda Nabi. Seandainya yang disampaikannya adalah hal yang berkenaan dengan kehidupan sehari-hari kitanya, mengenai kegiatan ibadah kitanya, mengenai kegiatan muamalah kitanya, maka itu sebenarnya adalah untuk kesejahteraan umat. Itu adalah untuk kemuliaan umat. Wa min ta'ati an tansura dinahu biqaulika wa fi'lika, dan termasuk daripada kegiatan, termasuk daripada sikap taat seseorang kepada baginda Nabi adalah dia menolong agamanya dengan perkataannya dan perbuatannya, dengan apa saja yang sekiranya dia sanggupi. Bila seandainya seorang itu mampu untuk melakukan, untuk menolong agama ini dengan perkataannya, maka hendaklah dia melakukan dengan perkataannya. Begitu juga kalau seandainya dia hendak mampu untuk menolong agama baginda Nabi, menolong agama ini dengan perbuatannya, maka hendaklah dia melakukan dengan perbuatannya. Karena ini termasuk juga sebagian daripada perbuatan-perbuatan yang menunjukkan kepada rasa taat yang besar kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang berkenaan dengan perbuatan adalah melakukan sembahyang sehari semalam 5 waktu,
berpuasa di bulan Ramadan bila telah sampai waktunya. Ini adalah contoh-contoh perbuatan yang menolong agama. Tidak meninggalkan solat 5 waktu, itulah perbuatan yang paling besar dalam menolong agama. Wa tudafi'a an syari'ati bi kulli istita'atika, dan engkau dafa' daripada syariatnya dengan tiap-tiap kesanggupan engkau, melakukan segenap kemampuan terhadap syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bahawa engkau berselawat di atasnya sebagaimana telah diperintahkan akan engkau dengannya berselawat. Juga hendaklah seseorang yang mengaku cinta kepada baginda Nabi, mau mengikuti setiap perintah-perintah baginda Nabi, maka hendaklah dia memperbanyak selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini searah dengan apa yang telah disampaikan di dalam Al-Quranul Karim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi Allah Ta'ala dan malaikat-malaikatnya berselawat kepada Nabi. Maka wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kepada Nabi dengan selawat yang sebanyak-banyaknya. Ini perintah yang datang langsung daripada Allah Ta'ala untuk senantiasa memperbanyak selawat-selawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tanpa adanya bersalawat kepada baginda Nabi, maka seorang yang beriman ini akan hampa daripada rasa keimanannya. Orang yang beriman adalah orang yang meyakini bahawa Nabi Muhammad itu benar adanya sebagai utusan Allah Ta'ala. Kalau begitu, maka hendaklah dia memperbanyak selawat kepada beliau ini sallallahu alaihi wasallam di setiap kegiatannya. Wa khususan lailatul jum'ati wa yaumaha, dan terkhusus lagi pada malam Jumat dan hari Jumat. Ini waktu-waktu yang sangat afdal, yang sangat baik untuk memperbanyak selawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hal ini telah dipraktikkan oleh orang-orang yang ada baik di ma'had, di pesantren ataupun di kampung-kampung. Mereka memperbanyak solawat kepada baginda Nabi pada malam Jumatnya. Disebut dengan kegiatan al-muhadharah bersama, membaca dalailul khairat bersama. Ini adalah salah satu kegiatan yang amat mulia, salah satu kegiatan yang mencerminkan orang-orang yang beriman, yang mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak luput dari waktu-waktunya untuk memikirkan akan kedekatan dirinya dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga memikirkan keadaan diri mereka, status diri mereka, akan kedekatannya dengan syariat dan perintahnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langkah mulialah kegiatan-kegiatan yang semacam itu, tempat-tempat berkumpul yang semacam itu. Mereka berkumpul bersama, membelikan segala macam perlengkapan-perlengkapan untuk terlaksananya kegiatan bersama, yaitu membacakan maulid, membacakan solawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama fil hadis, juga berkenaan dengan memperbanyak selawat kepada baginda Nabi ini disebutkan di dalam hadis yang lain, aktiru minas salati alayya fi yaumil jum'ah wa lailatul jum'ah. Perbanyaklah selawat kepadaku pada hari Jumat dan juga malam Jumat. Faman fa'ala dzalika kuntu lahu syahidan wa syafian yaumil qiyamah.
Adapun kelebihan terhadap orang yang mau memperbanyak selawat kepada baginda Nabi, meluangkan waktunya dengan sengaja untuk membacakan selawat kepada baginda Nabi, maka terhadap dirinya dijamin oleh Rasulullah SAW bahwa beliau menjadi saksi terhadap diri seorang tersebut dan menjadi pemberi syafaat di hari kiamat kelak. Jikalau baginda Nabi telah menjamin orang tersebut mendapatkan syafaat daripada beliau, mendapatkan pandangan khusus daripada beliau sallallahu alaihi wasallam, maka alangkah beruntungnya orang tersebut dan alangkah berhasilnya orang tersebut di hari akhirat kelak. Dimanapun dia berada, dia sengaja meluangkan waktunya untuk memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah dia sedang dalam keadaan sibuk ataupun di dalam keadaan waktu yang khusus yang direncanakan untuk membacakan selawat-selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka semuanya itu dia lakukan demi mendekatkan dirinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan memperbanyak selawat tersebutlah seseorang akan mencapai derajat mahabbah, akan terdapat di dalam hatinya rasa mahabbah, rasa cinta kepada beliau, dan sehingga dia dapat dengan mudah mengikuti syariat-syariatnya, mengikuti tingkah lakunya, mengikuti tata cara ucapannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal tersebut didorong oleh rasa mahabbah yang sangat kuat terhadap rasa cinta kepada beliau yang ada di dalam diri seseorang itu. Maka dengan mahabbah tersebutlah dorongan yang sangat kuat supaya dia seseorang ini dapat lebih dekat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam setiap hari. Kalau tidak sanggup, tidak berkesempatan dalam setiap hari, maka sebagaimana telah pernah dilakukan oleh orang-orang yang ada di kampung-kampung, yang ada di kampung-kampung katanya, mereka melakukan bacaan selawat untuk Rasulullah di setiap malam Jumatnya, baik secara bersama-sama berjamaah ramai-ramai ataupun dengan sendiri-sendiri. Maka ini adalah hal yang sangat mulia yang hendaknya diperbanyak, yang hendaknya diramaikan kegiatan-kegiatan yang semacam ini, dan dengan menjaga hal-hal yang dilarang. Maka mudah-mudahan dengan memperhatikan kegiatan yang ketiga ini, adab yang ketiga ini dalam mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam mentaati beliau sallallahu alaihi wasallam, dapat lebih mudah terhadap seorang hamba ini menjejakkan langkahnya mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mentaatinya pada sekalian perintah-perintahnya dengan kadar kemampuan dan ukuran masing-masing kita. Bitaufik, mudah-mudahan kita semua diberikan taufik oleh Allah Ta'ala supaya dapat mengikuti jejak-jejak langkah beliau dengan yang terlebih baik. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja dari kesempatan kali ini. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.